Auv. Ngongh nyanc, ngongh nyanc. งานแต่งลูกชายค่ะ Mv dauh naaiv da'miangh saan haac. Hnyouv naaic loz, da'miangh loz dongh haaix dauh? Mv maaih haac. Aa? Mv zeiz la'baav zaanv. Dauh naaic buatc nyei mv baac zieqv nangc loz, dauh loz da'miangh. Buatc mv nzengc. Zorqv hanc, naaic nor bun yie ndiev, naaic nor bun yie ndiev hnangv naaic biauv.